kami. Asaben kamu maju bombar tu si. Godangdo parukilan namana hopi hita di hasianganon. Alai didok Tuhan Yesus tu akan nama kaporsiai ibana. Podai hamuma saluhut bangso. Idama sai donganaku dohamu ganup ari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Matius 20 ayat 1 rodi 20. Mananda Jesus
Partangisan do HP anggo hasianganon hoso warsak sahit pe sai manosak do tok tok ikon songgo hamatean tu surina jomai ai suriro namanean umaladon sai dan natar pasiding be anggo hamateani ikon dori bolus be dingnalau tu surgowi hangoluan sogoti kau mangapul di rohata akan borseai unang marsa kita be